Un buffle impavide sommeillait tranquille, repu d'un bon festin puis de quelques brindilles. Du refuge des arbres, un renard flairant son odeur, en jouant et riant comme un bouffon des forêts, l'approchant chantant et sur un ton moqueur. Réveille-toi donc, force de la nature. Tu es grand et puissant, mais d'un mot je le jure, au pied de tes sabots je ferai ta sépulture. Le buffle n'entendit mot, rêvant de la bufflonne sans doute ou de presque rien. Le renard insista. Allons, où est donc ce héros que partout l'on vante, et que le roi des animaux n'en a point de repos tant son souvenir le hante. Harcelé par des mouches, le buffle se réveilla, sentit l'odeur d'un renard, mais ne vit personne, et puis fatigué dans l'herbe se recoucha. Le renard encore une fois. Ah, mais je suis déçu. Je croyais que ton courage n'était point superflu. Je vais donc raconter comment j'ai combattu avec la course de mes pensées, mes propos, et par mon audace je t'ai vaincu. Mais le buffle, par les mouches, fut toujours harcelé. Furieux, il se leva, huma l'air de l'automne, et marcha quelques pas espérant sa bufflonne. Écrasa le renard qu'il ne vit qu'à peu près, engourdi qu'il était émergeant de son somme. Puis, secouant sa tête puissamment accornée, suspecta un renard au détour d'un sentier, mais en vain le chercha, quoiqu'il fût sous son pied. Ne prêtez point l'oreille aux provocateurs. Si vous leur répondez, vous exaucez leurs vœux. Vous voyant silencieux, ils croiront que vous avez peur, puis, aveugles et bavards, en seront orgueilleux. Quittez les lieux d'un pied sûr et sans un regard. Leur punition est scellée si vous êtes le plus fort. Imprudents et vaniteux, leurs mots seront leur perte, le silence engloutissant l'injure dans la défaite. Et vous enfin ne glosez sur rien, ni pendant ni après. Laissez-les à leur destin. C'est fort simple, oubliez-les.